Totigarete ase orogochi robwekaine orwo, nigo gokomanya omogaka oyomo ase erieta Jeremia Ogari Omonche, korwa ase ekenyoro kia Matutu egegotoka ase sub-location ya Nyamesocho econstituency ya Machoge ya Borabu ase ecounty ya Kisii boigo emambia rero nigo atoka gasiretwe obogima bwaye mbarabare nepara gabwate chingoma chintindi chiemioro ase ebigoti biaye na koenekia egekora ekio nomokonyi bw'omogambi bw'ensemo eyio ase erieta Douglas Omuga Oyoeneke buna nigo omosacha oyio akageire gotigerwa chingoma echio korwa ase arenge, ase boigo aenekia ng'a obotuki bwachakigwe eri komanya oyokorete egetambo keria keria koimokerigwa egetambo keria egetindi koreng'ana ne richiko. Miogaro iga agokora egasi ya oboremi, nabo abogete mambia akanywa echae akagenda gosiarera chinche eriogo, akairana gocha chinsa ikomi, akaragera obokima obwo bwa mogaso. Togoika obw'amaragoba chinsa ibere, akaragera, agasokera agwo mpaka bono. Gochia ekero arageire rende mogoroba, iga agosoka saa mbiri, ogenda, inche tindi komanya ase akorara. Bono aye nyorire omwana ogontebia akana akamura gacha iga, kagoteba ng'a kura, ng'o omonto naro okwerete rogoro igaa. Bono rende ekero ngochia korigereria buna achiete chinsa echi saa saa mbiri, nkobora ndake nere. Bono togocha twanyora nere. Omomura omonene bw'omogaka maremo. Korwa erio Mose onde ntorarorane nomogaka sababu inche mbwanene nomogaka mboyo are, bono mambia nkonyora eripoti, omong'ina ogontebia ng'a tata omino korwa asogete magoroba, tarairana mpaka bono iga. Totarakora gokwana omwana onde ogoeta okomonyoka nchera ogoteba omonto oyo okwete epaara. Nabo Jeremia Ogaro, eripoti eye yachire bono bwakire ng'a. Igaitire aakire chibeti, tokoboria omong'ina oye ototebie ng'a iga asogete agochia korora eng'ombe, tachia gosoka mpaka bono mambia twanyorire ripoti iga. Igo nkumeti mbwate omoichano, twachire koboria omong'ina oye, omong'ina oye bono agototebia, naragerete maragoba agasoka, gochia korora eng'ombe, korwa erio chinsa echio tarairana. Na intwe tokoboria rende ng'a nkwamobwateti gose rende orore ng'a ng'ai achiete. Ng'a yaya tamobwateti, bono tokumeti ng'a chinsa ere enga aruete oo, tari goteba, bono twakumire ng'a rende ng'aki torakore buna chindugu chiaye. Aka Jeremia Ogaro, erieta rinde omanyekanete buya buna Omonche, atoka para bono mambia, ntomaeti ng'a ng'aki okwo kwaye kore iga nakwete, lakini nabo okorora ng'a nabwate arama ebigoti igaa. Korora ng'a nabo aagetwe gose na ebeti, nonya na echianga chiaye na echiabegete na ebikoroto ntoramanya bono ng'a ng'ai bire. Ebikoro buna ebi iga nkoraba bire tari mono ase emiaka nkoraerire twanyora ekemo, ekiagera oborendi ntotemete kobeka mono, na ekemo igo togochia twanyora ase amatuko amata.